Khulumka tako buksong ang Dinesh Deburma Bangalore Tiprasa volunteer team ni koroksa member noron buskang tini te waisa finance nangkha chini Bangalore hatayo koroksa bukhukjuk HEMA SANGMA nei koroksa bukhuk bini langma chokha tini phunga chiri Mia horjoratoi te bokkaham no tongmani ni shahar mani bini family members rok bokkaham kena kok salai kani shaharu haipan tini phunga chiri bini mangkthui mankha bini rumo bono thujak bolo khokjak lai probably bini heart attack ngi phana bo thikana ba imang koroi phana thikana nai jotno chonglaijak medical je hospital rimani jaga bo kuno manjaiga borobo saka probably heart failure ngi jak thiga hani borobo saja tabuk jorati chungbini cost of death certificate manani tongkhu hospital St John's hospital bini dead body tonjak tabuk Bangalore bini report rajak harupen agrahara police station bo tongmani jaga ke hanjago hosa road electronic city Bangalore ni area onoklayo borok phaimani basic dugya ko ni to sao borok phaimani probably 6-7 months rokun khana sao Bangalore hatayo samong khlanyani bagi parawas chugyang laya ba family wasak chugyani bagi bo khoroksa family ni phaimani samong khlai kisepan ranga jiuna ni phaimani haibano unfortunately benitini death ngi thanga abo je samong katal joint khlaimani a jaga bo 2 din chiko ni khanao a jaga ni te jong kono help manglaka because bo 2 din chiko so 2 din bisingo chung kya kono demand khlai to gya abo to kono khlainani kri bini thai thai to bo thai thangka bo thai thangmani tabuk bini family members rock chugya hani borok chahamani ya gulo borok sahaka o jaga bini samong pairoi bona o jaga no phobirnani lama kisa naisidi ni borok Puila sahar mani tabuk chung Bangalore Tiprasa team rock abo kha mani nane nailailia ba chung kham muchung lia chung che o jaga o nam teke bini mangkthoi na phobirne rok ni chung muchung lia abon baga chung decide klailaga bini dead body jes ka phano chung Tripura o rohna hene chung cha one suk lekha and rohorna hene chung jes ka phano decision na laijak so decision ni tui chung tabuk contribution klailaga collection klai dong laika collection klai thino busuk jorati phaina to chung saimaya to bini family members ni te chung khanaka je 30,000 jorati borok rohori mano hune je sung mansa borok rohortum te baki chung Bangalore Tiprasa volunteer team ni je sung collect klai mani aboni collection klai nei te lukurong no bo koina mo chung je Tripura o tongna rokhana tung do boni parane especially borne parane borok koina mo chung borni parangka LALCHARI bakmara ni borok ni parao to Aadhaar card nukjakha so borni paran borok no koyo ang jiska pana norok bo jesuk mansak para kaisao jesuk kuthum lai thumlai mansa contribute khlaile mansa khlailai di 100 200 500 jesuk mansa norok khlailai di chung chini yang te je formalities namane chung jotno pairi rahane bini authorization letter to chung man khata Tripura police station theke bini family members rok jotno thangai authorization letter hoka joko khorok tong sunita chakma deburma hane sunita chakma no bini probably deburma busina so bini bumung te authorization letter ho jaga bonno sung dead body authorization no je ya chakna ni ba ya farna ni joto kisu kam khlaine jodi tini sharik ni bisingo bini jodi amount collection ngai thang angkai enough amount ng thang angkai chung khana ni flight na dead body rohori ri mano tabo angkai tabuk jorate chung kuno guarantee mi ko je khana na rohori man nai nei khana jodi mai ni angkai soni jeska pana rohori nei but chung jeska pana bini dead body no Tripura rohor nai so abo kaise chung sini mission kaise chung mission ni ya chagai nakha Bangalore Tiprasa ni team ni tei kaise mission ya chakha chung bini dead body no chung jeska pana Tripura rohor nai hene tabo kai go je collect line bini family members chung details police no ri nai ba airlines no ri nai je boni thani no marna boni thani no ya farjangna ni ngani hene amai kana chung koyo sini tafo bukuk song je tongnai rok je nugi tongnai rok norok please je mansa contribute lady sini Google Pay number unke 8088028601 te wisi sair won 8088028601 norok amoni comment ba amoni description thanga ka ba description ba norok sini Google Pay Phone Pay Paytm number mannai chin Bangalore Tiprasa ni norok jese contribution khlaina mu chung norok khlaidi norok bishas khlai anga to kono khlaina kari je norok bishas khlaio norok para gesing para jese mun khlaiman ka khlailai di please norok no tapo bu song norok nang koi jao chung jeske pana bukuk thui thangnai HEMA SANGMA ni dead body no rohana ni chaito goi tong en rohori nai para jaga chung lukurong ni kisa choba chul nangai tong bo phaidroba bo bini company theke to chung compensation sanman liya because bo 2 din siko ara samong khlaimani haini bagai chung public roni thani no
collection mak lai nai sinai asana jotona hambai ta ko song khaklai no buji khna nai jisuk share khlai mano share khlai ri no norok jisuk contribute khlai mano please contribute khlai bai di norong e thani kuno doubt tong kai song o jago je number ja tong mani o jago contact khlai di comment norok section nai mano description section nai mano sini contact number tong nai sungno call claim mani aga WhatsApp text claim WhatsApp obviously no response manna in case sung busy ro ga response claim man glak but sung response jesuk dadi mano asuk dati no try claim nai so asuna jotano khulum ka te oisa hambai sungno logeri tongmani bagai kha claim no sungno age bom tekena logeri tongada